achos yma I Ysgol Brod Tryweryn ym Mron Goch, prosiect Deorfa. Fel ydych chi'n gweld, mae'r wyau wedi diori a mae'r pysgod I weld yn ffynnu. Mae'r sach fwyd dan y pysgod yn mynd yn llai bob dyrnod. Felly, yn obeithiol, byddwn ni'n gallu dod nôl i'r ysgol dechrau wythnos nesa a byddwn ni'n gallu rhoi chydig bach o fwyd yn ar y deg i'r pysgod. Dwi'n meddwl bod ni wedi colli rhyw 15 allan o 200 o bysgod sydd wedi bod yn rhyfeddol o dda. Felly, tan wythnos nesa, diolch yn fawr iawn I chi.